A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. O weic Njoux Ziouv nyei en, duqv meih longc buiv seix zoux yie nyei yietc seix kuv doic, zoux nyei auv, zoux gu'nguaaz maa, meih za'gengh hnyouv jangv, zoux duqv benx kuv maa. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux duqv jangv haic, dengv bun yie haih maaih hnyouv qaqv fu-sux Tin-Hungh. O weic Njoux Ziouv nyei fuqv, duqv meih longc buiv seix zoux yie nyei yietc seix kuv doic, zoux nyei nqox, zoux gu'nguaaz die, liuc leiz gouv nyei maengc, ziux gouv lorngx hmuangv doic. Haaix hnoi fai maiv zeiz meih nanv buonv fiem, meih yiem nyei Singx Lingh tengx yie haih maaih hnyouv qaqv. Laengz mangc yie se hnamv meih taux daauh, tov meih maiv dungx nzauh, yie laengz yiem meih sin hlen. Yietc seix yie laengz oix taaih ginv meih, laengz zoux benx gu'houv, zoux kuv doic yiem meih sin hlen. Tov meih maiv dungx cau fiem, gunv bungx dingc hnyouv yiem ziepc zuoqv nyei gouv longx hmuangv doic. Yie laengz bungx hnyouv caux longx-noih yiem ndorm zinh nziouv hmuangv, mbenc nyanc hlopv laih hnangv. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux duqv jangv haic. Maiv gunv ndongc haaix, hnamv meih yietc liuz yietc Ziouv Yesu nyei en. Ziouv mbenc ziangx bun mbuo nyei cai-doix. Mbuo duqv longx lomh nzoih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Ziouv Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo aengx daaih taux Maa^laa^ki da'3 zaang 17 yiemc mingh taux da'4 zaang da'5 yiemc. Maa^laa^ki da'3 zaang 17 yiemc mingh taux da'4 zaang da'5 yiemc. Naaiv mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou nor, oix bun mbuo liemh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo aengx nzuonx daaih ih zanc aengx juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qangx bangc naaiv dienx taaih duqv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv ganh korv-lienh benx fin-saeng porv mengh naaiv deix Ziouv nyei Ging-Sou oc. Lengc jeiv korv-lienh yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie haih maaih waac porv mengh naaiv deix zien leiz, haih longc duqv waac horpc, haih tengx mienh muoz-doic mengh baeqc nqaengc yaac bieqc hnyouv ei jienv Ging-Sou, ei jienv Singx Lingh fiev daaih nyei zien leiz. Haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv maiv mengh baeqc, weic yie mbuo baamh mienh nyei cong-mengh hnamv maiv zaaix, hnamv maiv taux nyei. Tov Singx Lingh ganh korv-lienh tengx porv mengh yaac dorh yie mbuo mengh baeqc dongh yie mbuo horpc zuqc hiuv nyei dorngx, weic bun yie mbuo nyei sienx fim wuonv yaac sienx wuonv Ziouv Ging-Sou nyei waac benx Tin-Hungh nyei zien leiz, weic yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, weic tengx yie mbuo nyei ziangh maengc henv faaux wuonv faaux yiem Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx dorh porv mengh nyei mienh caux muangx nyei mienh yietc zungv lomh nzoih hlo faaux yiem sienx fim, ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac oc. Laengz zingh Ziouv, ih zanc yie mbuo jiez gorn dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox daux gaux. Aamen. Maa^laa^ki da'3 zaang 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Ninh mbuo duqv zoux yie nyei mienh. Taux yie siemv zuiz wuov hnoi, ninh mbuo zungv benx yie nyei lengc jeiv nyei buonc. Yie oix korv-lienh ninh mbuo hnangv die korv-lienh ninh nyei dorn nor, dongh fu-sux ninh wuov dauh. Gorngv daaih gengh kuv muangx haic. Tin-Hungh zoux ndau wuov jienv gong, maiv gunv jiu-baang yiem haaix, jiu-baang se benx jaaix haic nyei la'bieiv-zou. I^saa^laa^en Mienh maiv nangc hietv hnyouv taux jaaix nyei la'bieiv-zou. Mv baac Janx se maiv hnangv naaic. Hnangv naaic, jaaix nyei la'bieiv-zou se benx jiu-baang nyei. Ziouv longc ninh nyei nziaamv maaiz nzuonx daaih. Tin-Hungh zoux jienv gong nyei, mienh muoz-doic aac, yaac zeix ninh nyei jaaix nyei la'bieiv-zou. Yie oix korv-lienh ninh mbuo hnangv die korv-lienh ninh ganh nyei dorn, dongh fu-sux ninh wuov dauh. Naaiv se gorngv taux zoqc nyei wuov deix sienx nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo nyei maengc hnangv die korv-lienh ninh ganh nyei dorn. Maa^laa^ki da'3 zaang 18 yiemc. Wuov zanc meih mbuo aengx duqv buatc nzunc kuv mienh caux orqv mienh, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh caux maiv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor maiv fih hnangv. Mbuo yiem naaiv gitv lungh ndiev se hnangv Maa^laa^ki wuov gitv lungh ndiev nor, maiv haih caeqv kuv sic caux orqv sic. Maiv gunv hnangv haaix nor, Tin-Hungh wuov dingc ziangx taux Ziouv daaih wuov norm hnoi ninh oix daaih siemv zuiz, mbuo ziouc duqv buatc mengh nyei, haaix dauh gengh zien nyei, haaix dauh se jaav nyei, haaix dauh za'gengh Giduc mienh, haaix dauh se jaav Giduc mienh. Ih jaax hnoi za'gengh maaih ziex nyungc aqc duqv caeqv. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv dingc gorngv ih hnoi mbuo benx zien Giduc mienh nyei fai? Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo. Mbuo mouz laanh mienh ganh oix zuqc hiuv dingc gorngv mbuo za'gengh zoix yungz daaih mi'aqv fai? Mbuo za'gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv fai? Naaiv se longc jienv haic oc, mienh muoz-doic aac. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc dingc hnyouv. Mbuo ganh oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Taux Ziouv daaih nyei hnoi, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc Tin-Hungh ganh bun nqoi caeqv dingc hnyouv, dingc gorngv haaix dauh benx zien Giduc mienh. Ih zanc mbuo daaih taux Maa^laa^ki da'feix zaang. Naaiv se benx hnangv nqa'haav laai wuov zaang yiem Maa^laa^ki naaiv buonv sou, mv baac benx longc jienv haic nyei yietc zaang. Zinh hoz waac gorngv taux taaih-baengh nyei Ziouv oix cuotv daaih hnangv mba'hnoi. Yiem Hipv^lu waac maiv maaih Maa^laa^ki nyei da'feix zaang, se benx da'faam zaang jomc nyei. Maiv gunv hnangv haaix nor, Janx-Angitv waac yaac maaih juqv yiemc nangv nyei, bun nqoi daaih benx da'feix zaang. Gorngv taux Ziouv nyei hnoi, taaih-baengh nyei Ziouv oix cuotv daaih hnangv mba'hnoi, oix dorh daaih nyei hnoi. Yiem da'yietv yiemc se gorngv taux domh zeqc naanc wuov douc ziangh hoc oix zuqc siouc kouv. Maa^laa^ki da'feix zaang da'yietv yiemc. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Mangc maah! Wuov norm hnoi oix taux, yaac oix hnangv domh douz nor. Ceng-hlo nyei mienh caux orqv mienh yietc zungv oix zuqc douz buov qui nzengc, hnangv buov mbiauh nqaauv gorn, liemh nqaauv liemh nzungh maiv zengc yietc deix. Mangc maah! Wuov norm hnoi oix taux. Naaiv se Ziouv nyei hnoi. Ceng-hlo nyei mienh caux orqv mienh yietc zungv oix zuqc douz buov qui nzengc hnangv buov mbiauh nqaauv gorn. Aengx gorngv duqv yietc nyungc se ninh mbuo zuqc buov qui nzengc. Yiem Laauc Yaangh Sou mbuo buatc mietc baamh gen mienh biei gouv nyei yietc gouv. Laauc Yaangh Sou da'luoqc zaang da'betv yiemc. Liemh nqaauv liemh nzungh maiv zengc yietc deix. Naaiv yiemc se maiv zeiz gorngv taux maiv sienx nyei mienh. Ging-Sou maiv duqv hnangv naaiv nor gorngv. Ging-Sou gorngv, Meih nyei lingh wuonh mingh yietc liuz yiem nyei dorngx, mingh tin-dorngh fai deic nyuoqc. Naaiv yiemc njaaux maiv sienx nyei mienh oix zuqc siemv yiem domh zeqc naanc naaiv douc ziangh hoc. Da'feix zaang da'nyeic yiemc. Mv baac weic taaih yie nyei mbuox wuov deix mienh, maaih baengh fim nyei jauv oix cuotv daaih hnangv mba'hnoi nor, ninh nyei nyutc yaac oix aengv cuotv zorc baengc. Meih mbuo ziouc duqv cuotv mingh hnangv ngongh dorn duqv bungx cuotv laanh a'hneiv nyei ndiuh lungh. Yiem loz-ngaengc waac gorngv taux maaih yietc dauh zoux taaih-baengh nyei ziouv. Yiem siang-ngaengc waac se gorngv taux taaih baeqc fingx. Yiem siang-ngaengc waac maiv heuc jiex Ziouv Yesu zoux taaih-baengh nyei Ziouv. Yiem loz-ngaengc waac yaac maiv maaih heuc jiex taaih baeqc fingx. Maaih deix mangc gauh muonc deix. Da'feix zaang da'faam yiemc. Yiem yie zoux naaiv deix sic wuov norm hnoi, meih mbuo zungv duqv caaiv jienv orqv mienh. Ninh mbuo ziouc hnangv saaiv yiem meih mbuo nyei zaux-ndiev nor. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Ziouv Yesu daaih liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen wuov zanc, Ziouv oix mietc nzengc orqv mienh. Ninh mbuo ziouc hnangv saaiv yiem meih mbuo nyei zaux-ndiev nor. Naaiv se Ging-Sou longx haic nyei waac. Da'feix zaang da'feix yiemc. Oix zuqc jangx jienv yie yiem Holepv Mbong bun yie nyei bou Mose liepc daaih nyei leiz-latc, se weic I^saa^laa^en nyei zuangx mienh liepc nyei lingc caux leiz. Maa^laa^ki nyei zinh hoz jiex liuz, I^saa^laa^en Mienh baeqc baeqc sekv-sekv nyei wuov douc ziangh hoc, Ziouv maiv gorngv haaix nyungc 400 hnyangx jiex liuz, aengx maaih dauh Se^kaa^li^yaa, ninh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv fu-sux Ziouv wuov zanc, gauh mienh daaih lorz ninh, yaac gorngv mbuox ninh, tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han oix cuotv seix. Mangc gaax Lugaa da'yietv zaang da'hmz mingh taux 25 yiemc. 400 hnyangx sekv-sekv nyei naaic deix ziangh hoc jiex liuz aqv. Naaiv douc ziangh hoc I^saa^laa^en Mienh oix jangx Mose nyei leiz-latc. Naaic se benx ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo zuqc Mose nyei leiz-latc gunv jienv ninh mbuo. Da'feix zaang da'hmz yiemc. Mangc maah! Ziouv hlo haic, gamh nziex haic nyei hnoi maiv gaengh taux. Yie zungv oix paaiv yie nyei douc waac mienh, E^li^yaa, daaih lorz meih mbuo ndaangc. Laauc Yaangh Sou gorngv taux i dauh zorng-zengx mienh, taux setv mueiz hnoi oix daaih. Se gorngv mbuo mangc yiem Laauc Yaangh Sou 11 zaang da'faam mingh taux 12 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yie oix paaiv i dauh yie nyei zorng-zengx mienh zuqv jienv la'maah-ndie cou douc Tin-Hungh nyei waac wuov deix 1260 hnoi gu'nyuoz. Naaiv deix i dauh zorng-zengx mienh se zoux souv jienv baamh gen nyei Ziouv nza'hmien wuov deix i diuh ga'lanv ndiangx caux i norm don-dang nyei jaax. Se gorngv maaih haaix dauh oix hoic ninh mbuo, ninh mbuo nyei nzuih baengx ziouc cuotv douz mietc ninh mbuo nyei win-wangv. Haaix dauh oix hoic ninh mbuo ziouc hnangv wuov nor zuqc daix. Naaiv deix zorng-zengx mienh maaih lingc hatc jienv lungh yiem ninh mbuo douc Tin-Hungh nyei waac nyei hnoi-nyieqc, maiv bun lungh duih mbiungc. Ninh mbuo yaac maaih lingc zoux bun wuom benx nziaamv, yaac maaih lingc sueih eix haaix zanc oix bun baamh gen buangh zuqc nyungc-nyungc zeqc naanc ziouc zoux aqv. Ninh mbuo zoux liuz zorng-zengx yiem wuov norm ndo haic nyei kuotv cuotv daaih wuov dauh hieh ga'naaiv ziouc caux ninh mbuo mborqv jaax. Wuov dauh hieh ga'naaiv ziouc mborqv hingh ninh mbuo yaac daix ninh mbuo. Ninh mbuo nyei sei ziouc zuqc guangc yiem domh zingh nyei jaai-horngc, dongh ninh mbuo nyei Ziouv zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic wuov norm domh zingh. Wuov norm zingh yaac duqv buoz beiv So^ndom Zingh yaac beiv I^yipv Deic-Bung. Maaih mienh yiem maanc guoqv maanc fingx maanc nyungc mienh maanc nyungc waac daaih mangc naaiv deix i dauh nyei sei buo hnoi aanx gu'nyuoz yaac maiv bun biopv. Lungh ndiev maanc mienh njien-youh orn-lorqc, weic zuqc naaiv deix i dauh daic mi'aqv. Ninh mbuo ziouc zoux jorm laanh fungx zingh nyeic bun laanh, weic zuqc naaiv deix i dauh douc waac mienh zei duqv maanc mienh kouv haic. Jiex liuz wuov deix buo hnoi aanx, maaih ziangh maengc nyei qiex yiem Tin-Hungh daaih bieqc ninh mbuo i dauh nyei sei. Ninh mbuo ziouc jiez sin daaih souv jienv aqv. Buatc nyei mienh za'gengh gamh nziex haic. Wuov deix i dauh douc waac mienh ziouc haiz qiex mbui nyei yiem wuov tin-dorngh mbuox ninh mbuo, Faaux naaiv daaih maah! Ninh mbuo nyei win-wangv mangc jienv wuov zanc, ninh mbuo i dauh ziouc yiem dorv mbuonx faaux tin-dorngh mi'aqv. Yie maiv hiuv duqv haaix dauh zoux naaiv deix i dauh zorng-zengx. Mv baac yie kaav deix dingc hnyouv gorngv, da'yietv dauh se E^li^yaa, taux sienx maengc zipv Yiutai Mienh nyei hmuangv doic, ei duqv Ziouv nyei leiz-latc longx wuov deix Yiutai Mienh, oix zuqc maaih norm eiv kungx nyei liouc bun E^li^yaa. Ei naaiv nyei eix leiz tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han se maiv zeiz E^li^yaa. Ging-Sou gorngv benx ninh yaac duqv nyei, mv baac maiv zeiz longc jienv jiex se gorngv Giduc daaih liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen, Yo^han se dongh E^li^yaa. Hnangv naaiv nor haih benx mingh duqv? Yie maiv hiuv duqv, weic zuqc maiv zeiz hnangv naaic cuotv daaih. Da'nyeic hnoi Yo^han buatc Yesu hungx jienv ninh daaih ziouc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Yo^han da'yietv zaang 29 yiemc. Naaiv se maiv nangc fih hnangv, maiv hnangv Tin-Hungh hlo haic nyei hnoi, yaac gengh gamh nziex haic. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih nyei ih hnoi nyei kuv fienx orqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux Ging-Sou za'gengh longc jienv haic. Mbuo hnamv taux Ziouv laengz nyei waac yaac za'gengh zienh. Ziouv oix daaih nyei hnoi za'gengh benx dingc zuiz nyei hnoi. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen za'gengh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, taux Ziouv daaih nyei hnoi, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc oc. bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih, Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh, yietc liuz maiv goiv yienc. Meih fiev nyei Ging-Sou joux-joux waac za'gengh zien nyei, yaac doix-diuc nzengc. Ziouv aac, tov meih ziux goux beu jienv mouz laanh mienh dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx, dongh yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Maa^laa^ki Sou, bun yie mbuo hiuv gorngv taux Ziouv setv mueiz nyei hnoi Ziouv oix daaih. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei buoqc zaangc meih, sienx kaux meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh tengx yie mbuo duqv njoux. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih ganh tengx mouz laanh mienh dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx, maiv gunv ninh mbuo sienx fai maiv gaengh sienx, maiv gaengh sienx nyei, Ziouv aac, tov meih tengx ninh mbuo haih goiv hnyouv daaih sienx kaux Tin-Hungh, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih tengx ninh mbuo duqv njoux. Sienx liuz nyei wuov deix leih go Tin-Hungh fai? Tov Ziouv korv-lienh tengx ken ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, haih yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv, yangh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh nyei zien leiz. Weic zuqc meih hnamv haic lungh ndiev mienh, meih hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Ih zanc Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc, longc naaiv deix Ziouv nyei Ging-Sou donv yie mbuo, bun yie mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz yaac kaux bangc meih Ziouv Tin-Hungh, sienx kaux meih, taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Ziouv ih hnoi yie mbuo dingh njiec. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh jorm hnyouv muangx naaiv deix kuv fienx. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Baengh orn, shalom. Ziouv, meih ganh bun nzengc yie, meih bun ziangh maengc, meih bun yie maaih qiex, yietc zungv yie maaih. Ziouv, meih ganh bun nzengc yie. Yie hnangv haaix nor la'kuqv meih nyei hnamv, meih ganh daaih njoux yie. Yietc zungv dongh yie maaih, yie oix bun nzengc meih. Ziouv aac, hnangv haaix nor yie haih ganh duqv horpc meih, bun yie ganh mengh nyei. Ziouv aac, yie maaih yietc nyungc dongh yie oix nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000.